see . Väga tore , ma võtsin mingisuguse müsli , selline crunchy mix on ja siis mul on siin biojogurt , not bad , not bad . Siis ma sain ühe kohvi ja ühe apelsinimahla värske ja kõik see kokku oli 8 €, nii et noh , selline normaalne , normaalselt Hollandi hommikused hinnad on siin . Nii hea toit oli , et Laura sai kõik ära . oleme sattunud tänavale , kus on ka näiteks marihuana ehk siis kanepi muuseum . ja Laura kisab alati siis nende asjade peale , mis on nagu suht tervisele kasulikud ja tegelikult on siis Amsterdamis või Hollandis on üldse niimoodi , et on sellised kohvishopid ehk siis sellised nagu kohvipoed , kus sa saad minna ja mis on siis nagu ametlikud , mis on saanud ka riigi poolt sellise tunnustuse ja kvalifikatsiooni ehk siis nemad siis võivad teile rullida niisuguseid kergemaid kanepi siis suitse ja saate neid suitsetada teatud kohtades , loomulikult mitte väljas kuskil , vaid seal on olemas ka sellised spetsiaalsed suitsutoad . Hollandi riik vaatab nagu sellest kõrvale , justkui nagu võiks olla , justkui nagu mitte , aga tegelikult on suht lahe , sest inimesed on väga rahulikud siin ja pigem teevad seda ametlikult kui kuskil nurga taga . ja lõppude lõpuks on kätte jõudnud see aeg , kui me saime kätte oma kingitused . meil siin on midagi sees , siin on mingi raamat sees , mingi tantsumuusika raamat . oi , seda saab ju lennuki peal lugeda . jaa . ei , terve kott on . saime minu elu esimene must seljakott , ma pole siiamaani mitte ühtegi musta seljakotti . see on nahast , jah . ja mina sain ka sellise kotti , nii et tundub , et nüüd tuleb sellega pidudel käia . mul on ka raamat siin täitsa sees olemas . aitäh , Ade , sulle , et sa nii tore oled siin Hollandis . no tere tulemast Tallinna Kaubamajja ja siin on avatud uus Don Diablo enda pood . siin on Don Diablo suur õhupall , mida te saate osta enda peole või kuskile . siin on loomulikult The Future heksagon . siin on Don Diablo riided , kõik nagu ma juba tean , kes neid endale tahab . kellel ka kindlasti sina tahad endale neid . siin on see mask on ju , siin on riided ja ägedad asjad . aga vaatame , palju see maksab näiteks . 20 € on ainult see mask on ju . siis siin on näiteks mingid lahe kusa , 70 €, pole paha . vaata , palju T-särk maksab . 60 €. ma ütlen , Don Diablo on rikas , pole midagi öelda . terve komplekt ja see on niisugune äge palitu , 120 €. no tegelikult ei olegi väga palju . mis ma tahtsin öelda , on see , et mul on palju ägedam jakk . just täpselt . ja nüüd me lähme otsime kammi üles , kui me kammi leiame , siis me lähme vaatame ka tegelikult Don Diablo üle . Need on üliägedad sandaalid , et nendega saab kuskile soojale maale minna , mis on jumala äge . me oleme jõudnud nüüd Soundlabi , kus saab siis väga palju huvitavaid instrumente ja DJ tehnikat ja produce imistehnikat kasutada , proovida . ja siin on kindlasti väga palju huvitavaid asju . mis sa katsetada tahad ? I don't understand these machines . I don't understand , aga mis sind kõige rohkem huvitaks ? mulle meeldib vaata , mis ta teeb seal . ta mängib mingit asja kaasa , nagu raudselt teeb hoopis mingit teist soundi . ta on väga enda maailmas sees . nii , Laura hakkab ka midagi siin kuulama ja katsetama . If you are a producer by default , you are a mix engineer . Doesn't mean that you choose for living to mix other people's music . This means that essentially when you work on your own production, if you are better at mixing, you can improve the quality of your production. That's what I spend my days, more than my house, more than everything. I'm always sitting in this room, sell my record. See, I'm proud of this little symbol, you need that. So I'm nominated for a Grammy, guys, for like record of the year. That's unreal for me. Wish me luck. We'll see. That's some of the plugin that we built. That's a new one, it's not out yet. So it's gonna come out in November. Extremely proud about this plugin. This song has at least 12 people involved, and that is David Guetta. So Nicki Minaj. Say goodbye, but don't leave me alone. Just stay for the night. I need you, I need you tonight. Down for your loving. This one. Said I'm down for your loving. Mä sin tarmastan, kuinki joulet rumminaan. Aga kaveri.
me oleme jõudnud Ripley muuseumisse. Ja Ripley ise on siis aastast 1923 oli tema esimene maailma reis. Ja peale seda hakkas tema otsima ja koguma igasugust huvitavaid asju üle maailma. Ja uskuge või mitte, believe it or not, siin me oleme. Tundub, et nüüd kohe on tulemas õuduste. Laura ei julgenud minna, me lähme vaatama koos. Siis on... Lähme õudsed teed pidime. Ja see on nagu enne peal, jah. Vajan 1 euro sisse vaata, mis saab. 25 shotse on mul jo. You suck, Meeli. Aha, better try again. You suck, Meeli. Aga mul oleks päris hästi selles, et sa saab päris palju asju tööle, nii et... Why not, why not? Kus me nüüd oleme? Ma ei tea. Kosmoses. Oh, rohpa! Monster Rise! Oh my god! No, see oli hea elamus, see oli väga hea elamus. Mul reaalselt alla sealt. Ullala! Girl! You slay! Laura läks ära selle, mis ta on alaajaline, ta ei tohi vaadnud, mis toimub. Oi, millised huuled, millised huuled! Sealt tuligi see Kardashiani mood või? Laura, räägi, mis meie juhtus praegu, miks me siin oleme, miks sa kammid oma juukseid? Sest et kuskil ei müüda. Tallinn. Estonia. Estonia. Sorry, Estla. Oh. Estland. Estland. Oh. Estland. Funny language, jah? Meil vedas, et me saime siin ühe kammi saime kasutada. Nii hea, abivalm, et sul ongi töötajad on siin. Tunnevad kammi. Aga meil on ikkagi vaja kuskilt osta ka, sest me ei saa siia tulla iga päev juukseid ka peale. Oi, mäin kinni. Sa öelda, et bye bye, hullad. Mäin kinni. No kuidas on, Laura, tahad koju või? Jaa, aga mitte lennukiga. Lähme bussiga või? Jaa. Jaa, nagu ikka peab ju Hollandist ka koju sõitma, nii et nüüd me olemegi valmis lennukiga minema tagasi Tallinnasse. Hollandis oli tore, Valtril oli ka tore olla. Ja mis siis muud kui... Aga... Ma ei tea, paneme siis nüüd nipsu järgi ja nipsu peale hakkab pihta kõik. Meil on kaks... See on 2-eurine, jah. Jaa, meil on 2 euri. Ma siin on kirjas, et see use 1 euro only. Ainult 1 eurisega saab meilis. No kuraat, see on kohe halb, mul on ainult... Mul on 2 eurone, jah. Ma küsisid kellegelt, kas see on. Kui tea, mis me unustasin või? Ma unustasin, mis asjad? Ma unustasin selle kuradi kaela padja ju. Kõrad, ma unustasin ka. Me iga kord ostame seda. Iga kord ostame seda, meil on mingi virr kodus. Võimalt, ma leidsin meil ööbimiskoha. Asutame. Nupud, elektron on olemas, seda on telefonaadid. Vaata, kui uhke disain. Sa jääd siia siis, jah? Ma jääd siia, jah. Okei, tšau. Tõrme katmuse peale ja onge kodu valmis. Kuhu täiega, kui kõrvasti saad sees, siis tuled pärast välja.